Kardom jirpi lapen jirpo atum. Bang aso mate Bihari teke kebe aso atum nangchantanglo non apor. Ilitum alongri nangdodun chotsi lahai teke kebe aso atum penang an dolo, Diphu along ansi tame nopak pen thudut mate thu-ak. Lason khotona ta phoponlo. Itum ingjir atum aphan sitame nangcholangrem, tumi dikhe sitong me yo, social media along sitame nangtum sitame thekponlonglo. Rape kacholangrem sitame dopiklo. Itum Karbi atum ke aphong aphong kesung nang, aphong aphong kachesong, anta chesong longle ilitum. Tumi het jong neli social media langbom moi itum Den Arong pen kebar pon di, mane PGR, VGR alam sitame kachesong pon do itum. Itum alongri di, itum si kachesong, itum kachesong anta dam anta longle police. Itum anta ke Den Arong nangkhang cheklo. Nangkhang abangke dam longle, chesong longle, nangse chepadori, chesongri, hem pen anta tetri pu. Te dak ke netum dak thekdam abangke la team Karbi Anglong kacharibom a-council atum la. Itum de, raikom sai ki itum mane nangkhang dun chek. Chesong ta longlelo ma ilitum. Ilitum teke kebe aso atum PGR, VGR along di, itum kachesong a-right do hadak teke kebe aso atum aphan eviction lap nangji, itum chesong anta longle ilitum. Ilitum non apor kesung thektiklo itum Karbi atum di. Teke kebe aso atum teke penang an nangchanlo. Non ningkan kep krepho aphi ke ladak ta second Bangladesh si Karbi Anglong ke cheman thurena pusi neli kamatha, non ningkan kep krepho aphi pulote di. Lasi thekponlonglo non nanglitum sitame kedamtang arni pusitame PGR, VGR along ke dak eviction ji aphan notice tame pilo sita non puta eviction se, lasi neli sitame labangso media along pen asapso lam mane pachinidun ingtung, mane mentusi eviction keklembom mate mentusi katharli asai kedengpo. Pini ne laso asapso chethanpon he, mane mentusi ke-eviction po. Labangso video proof pen chepaklangdunlo, mane mentusi eviction po. Di Karbi atum ke di ingjir aphan nangcholangrem tho, achiklo arui anta plengpleple. Ilongso te mane news along sitame thekponlong, thekponlong ta pikpik. Mane langdamlo putangte di ha Tripura adet anta susedetlo ladak ke di achiklo arui anta di Karbi atum si nangkachelangrem mate rape pupu ya re. Ini ke Karbi Anglong atum si Karbi atum si do-etlo di, but Karbi East West ta dolaplo itum si di. Itum teke kebe aso atum ke itum along si nangdodun di, itum si kachenep ning pu ajat abang, tan abang te itum si rape pu ajat abang ke keklem thu ning pu abang seta itum Karbi atum ke lahai aning heno si heno, mat si heno ne, aning angthin lahai heno ne itum ke, itum ke dovet thakvet di. Non ilitum dovet thakvet ta yo lahai teke kebe aso atum ke yang lang-ok. Diphu along ta thu-ak mate rape di a-video anta shooting set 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 anta dolo non apor Karbi atum aphan he di, la-an ta nangklem ha, itum along nangdodun chotsi. Lasi lalo neli labangso video abangke asapso thek pen bonai chonglo, lasi akethe keding atum pusitame lahai abang teke kebe aso atum aphan ke phlung lap asonte meparji, PGR, VGR along adim tame mane phlung un, ladak ke teke chainong pene adim lo ladak ke kedo mane kepacho adim dak ke di mane longle khali system le hel dak ke ne ke, ma ladak ke lahai jontu jonuar kapado adim di, kapangreng, pangreng kapado adim le mane amat lasi mane ini ke Bihari aphan eviction lap asonte mepar. Itum asar Doctor Tuliram Ronghang eviction pu pusi ning chethelo, lasi kardom.